Экии шупту, мен силерге бөгүн бо кат чыып турарым көргүзер деп тур мен. Катчылар-даа, аңчылар-даа боттарының ол өскен-төрээн черинден катап аңнаар. Чүге дизе билир-ле чери ол, өскен чери ол. Ынчангаш мен бөгүн авам-биле, оон даай-аваларым-биле Аянгатыда катап чор бис. Чаражын көрүңер даан. Чогум колдуунда улус чыып каапкан, мажактап чоруур-даа болзувусса, бо буянныг тайганың берген кадын чыып, мөөгүлерин чыып, дүүн угбаларым-биле Тээлиге, Бай-Тайгага катап мөөгүлеп турган болзувусса, бөгүн ам бо Аянгатыда келдивис. Мында база-ла инек-караа бүрүзү, көк кат, оон мөөгүлер, ооң соонда ам тооруктаар деп база турар бис. Ол мээң артымда ында тооруктар бар. Хевирлер. Дүжүр бадырар дейн. Бо дээрге көк кат-тыр. Көк кат. Бо киш-кулаа сыптар. Мону чиңгис дээр. Бо тайгалар кургаг, чиңгис безин анаа кургаг болуп тур. Буянныг байлак тайгаларывыс. Чаа, олуруп алгаш чыыптайн. Чогум бо мындыг көк бышпаан кат чыгбас мен. Бышпаан кат оон быжыг бээрге, кушкаштар-даа чиптер ыйнаан. Тайгага база арттырар. Тайгада база чурттап турар амытаннар бар. Мынчап ымыраа-сээктиң даажын дыңнап, хат даажы дыңнап, ак хемниң даажын дыңнап, амырап олур мен. Катты база чыып олур мен. Бо ийи дугаар хумуум. Очки. Дыгдыр. Хүн база чылдып тур. Өскен-төрээн тайгаларывыс. Ам силер бо чайын чүү деп каттар чыып тур силер? Кайы тайгаларда чоруп тур силер? Мен каттарга дыка ынак мен. Катты чыггаш, тырткаш, чигирлээш, ооң соонда хайындырып алгаш, кыжын чиирге дыка аянныг. Ийи барга арыгның аянын, тайганың аянын. Ой, булутталы эргидир. Дуу ол көк дээрниң чаражын. Бо шуут кезек-кезек тайгаларны кезип-кезип, мажактап-мажактап, мындыг эки черге чедип келдивис. Бо Аянгаты чону чоок боорга база кире халааш, чыып алгаш, үне халыыр улус. Ам биске харын-даа мындыг черни арттырып каан хевирлиг. Мээң база бир өскен-төрээн, оон авамның талазындан кырган-авам, кырган-ачам-биле чурттап турган суурум Аянгаты. Аянгатының амданныг каттары. Коолаашка харын инек-караа арай эвээш доң болду ийин. Ам бо пөштүң кырында ол чочак-чочак тооруктарны канчап бадырып аар бис деп боданып тур бис. Ынаар туттунуп үнгеш, чаңгыстап октаар бе? Шаанда ынчап турган кижи мен. Ынчап болур турган чүве. Чугу харын ындыг-ла. Кээрген сартыы чип турар-дыр. Даайым. Ынчангаш ам өскен-төрээн черинде агаарын тынып, аянныг чоруп тур бис. Бо чайын ажылдап турумда, кызыл-кат өйү эрте берген. Оон честек каттарны база ам садып каапкан хевирлиг. Ам бо көк кат чыып олур мен. Кайы-даа катка ынаам кончуг. Чогум эң ынак каттарым кызыл кат, честек кат, чыжыргана. Ону чүү бар? Малина. Бо чайын ымыраа-сээк, бо Ховаган-даа шуут хөй-дүр. Чай чылыг болуп турар. Оон ам шупту үглеп алгаштың, бисти чыттап, ызырып, канчап-даа адырар ымыраа-сээк. Бо тайгавыска улуу-биле четтирдивис. Кадывысты чыып алдывыс, а мен кыш дургузунда чип олурар мен.